Сергей Меняйло архайдта Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайкайы фембӕлды цӕрджытимӕ. Ӕргом аздӕхтой горӕтгӕрон районы цӕрӕг Луиза Папашвилийы фарстамӕ дӕр. Сылгоймаг у бирӕсывӕллонджын мад, хъомыл кӕны аст сывӕллоны. Фатер бинонтӕ исынц хаццоны. Хицӕрӕн бынат сын нӕй. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы аз майы мӕй бинонтӕ нымад ӕрцыдысты цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдоныл. Стӕй ма сӕ бахастой сӕрмагонд фатертӕй цы ӕрыгон бинонтӕ ифтонг кӕнынц, уыдоны хыгъдмӕ. Профилон министрад сфидар кодта 2012 азы социалон фиддонтӕ цы бинонтӕ райсдзысты, уыдоны хыгъд. Луиза Папашвили иннӕ аз райсдзӕн фатер балхӕнынӕн кӕнӕ хӕдзар саразынӕн сертификат. Субсиди уыдзӕн 2 милуан сомы бӕрц. На сегодняшний день правительством республики приняты меры, позволяющие в полном объеме обеспечить потребность заявителя в жилищном обустройстве. Она стоит на очереди под номером 8. Для того, чтобы ускорить процесс реализации этих программ, мы на следующий год предусмотрели увеличение лимитов денежных бюджетных обязательств на реализацию этой программы.